Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 2, kaji 16 kaw nna 21 du hkra rai nga ai. Shing rai shanhte tin tin sa wa ma ai rai nna, Maria Yawsep hpe mung, wushat wakang hta kaleng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Shanhte dai hpe mu ma ai shaloi, dai ma chyangai a lam shanhte hpe tsun dan ai ga hpe shanhte tsun kajai dan ma ai. Dai hpe na ai ni yawng gaw, sagu rem ni shanhte hpe tsun dan ai ga a majaw mau mat ma ai. Maria gaw dai lam ni yawng hpe manu shadan mazing da nna, kraw lawang e myit sumru yu nga ai. Sagu rem ai ni mung, shanhte hpe tsun dan sai hte maren, na lu, mu lu ai lam ni mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a shakawn kungdawn let nhtang wa mat ma ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, sagu rem ni ma Yesu hpe sa nawku ma ai lam na lu ga ai. Dai ni gaw shaning nnan shani mung rai nga ai. Madu Karai Kasang a shaman chyeju hkam la let mungkan a simsa ai nhtoi shani hta ngwipyaw simsa ai chyeju hkam la lu u ga, dai ni e prat ningnan gawgap lu na matu nawku hpung gaw Karai a kanu chyoi pra ai Maria a poi shani hpe hkrit hkam ai hku galaw nga ai rai nga ai. Nu Maria gaw anhte a myit mada shara nan rai nga ai. Hpa majaw nga yang, masha atai, Karai atai ngu lahkawng madu da ai Kasha Yesu hpe anhte mungkan ga a matu shangai chyinghkai ya ai hta sha n-ga, Karai Kasang a ntsa tawn da ai shi a makam masham hte seng nga ai. Dai makam masham a mungsung ga sung ni hpe shi a myit masin hta myit da ting let sumru dinglik yu ai lam ni gaw, Madu Karai Kasang a kanu, anhte mungkan masha ni yawng a kanu mung re ai Maria hpe kasi kamang yu la let i, Madu Karai Kasang a hkye hkrang la ai labau hta nu Maria hte rau tinang dang di dang dep ai magam lam ni hta anhte yawng shanglawm shakut ap nawng sa wa nga ga law.